sila mga Sabi ko, mayroon mo. yun. My dear friend, I'm in the Dead Sea. Right now I'm enjoying and hope you enjoy my video. Thank you. Natural soul ne. Kya pe chang do. Thuma pe ne ta using. Ne ba se. Chai sao ya ro. Wow. Masida uriba angawbase thumni masigi thumse yotta koring kawdumaina isingna tap tapna form torokpa thumni aduga masigi singda iruradi hakchangda skin gi laina tinna samna harabda hakachaba angawba pakpa siumbase phayena hainai mayamna phasu phai hena khali.
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ Dead Seaꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯤ Dead Seada जीवाना चिंबा nga sha ama fawa hingba ngamde haibadi Dead Sea ki ising ase atopa samudroga compare taw matamda 10 times saltier oye aduga masida akoibada uriba angauba singsina thumni mayam mi cheng tabiyo